Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na wan pisten kba di a ministeria fu Surdata Fersi e drai wan proyekti di den e kari Gran Mati. Now na di fo tron di den drai a proyekti disi. Fa a tron disi den ben hori a proyekti disi na difrenti skoro di den ben poti spesrutu fu drai a proyekti disi. 26 fu augustus di psa de, dan a ministri fu Surdata Fersi nanga a ambasadoro fu Amerkan fisiti den difrenti skoro disi. Na fosi tron den drai a proyekti disi na ini a distrikti Para, èn no ya so a proyekti tapu èn a waka bun. Den Boy Scouts, den Padvinder sobun, di tapu 29 juli di psa de ben memre taki a orga disi e bestan 100 yari na ini Sranan, sa orga wan bigi kampu fu 26 augustus gwe go miti 1 fu september. Moro leki 100 padvinder de no ya so na Colakreek fu tesi a libi, a kampu libi fu den yonguwan disi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi feni taki den tesi di den buskondresma abi prenspari. Dati meki a tapu 25 fu augustus di psa de, dan fu di fu tu tron presidenti nanga a orga di e tyari a nen Fiti Makandra kon na wan adyen. Presidenti wani poti yesi arki san na den tesi di den sma abi, ma owktu san na den denki di den abi fa fu lusu den problema di e dangra den. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.